Alright, so tuendelee na countdown. Imebaki siku moja tu ya kuambia rasmi ni nani ambaye nimebahatika kufanya naye collab. Super excited na niendelee kuwashukuru. What's good beautiful people? What's good Africa Tutwa? Today we back with another video, another exclusive. You can call him Diamond Platnumz, Chibudi Chibdenga aka Simba. Guess what me people? Guess what? Nkuko mwabibonye kuka video gatangura, Diamond Platnumz yatanze challenge avuga ngo turaharura iminsi 3 nihera nzohita ndababwira umuntu twakoze collab. Abantu bose nabonye bashushe kuri rezo sosiyo bavuga niki ninde, ariko muvyibuke neza ko this guy indoto ziwe ari gukora indirimbo collab hamwe na Breeze canke Chris Brown. Abantu bose bashushe yoba yarose ya collab nande bimeze gute, ariko guess what, ukuri nuko ngiye kukubwira, ukuri nuko ugiye kumvira ngaha. Wewe wamaze gukanda subscribe, wewe wamaze kwiyandikisha mu bantu tuja tubana umunsi ku wundi, niwe ugiye kumva this exclusive. Wanyumvise? Ndanakwibutsa ushobora ko ari rya mbere ukanze video kuri video yanje, making sure ko wakan subscribe. Nimba ugomba guhora uri update kuri trend na news za Africa to do what isi yose. Nimba ushaka guhora uri update, make sure uzubana nanje umunsi ku wundi. So ngo kimeze gute? Diamond Platnumz collab afise ntabwo ari Chris Brown bakoranye. Ababizi bamaze kuba bavuga ati Diamond Platnumz indoto ziwe zibaye ukuri bimeze gute, ariko not really guys, not really. Ntabwo ari Chris Brown. Diamond Platnumz collab agiye kurekura ni indirimbo yakoranye na one of the best singer artists azwi ku izina rya YG. Yani indirimbo haize n'igihe hari guys, indirimbo haize igihe yarashutinzwe, indirimbo haize igihe yarakozwe, niyo ndirimbo agiye kuririzinga ashire hanze. So abakozi ba Diamond Platnumz, stay tuned, get ready, mwumve indirimbo shasha. Ko muramuzi Diamond n'umukozi mwiza, Diamond n'umuririmbyi mwiza, n'umuperformer mwiza, afise vyinshi ku bakunzi ba Diamond Platnumz agiye kubahereza, kandi murabizi guys aguma abaha. So make sure udaheza ino video udakanze kuri ako kantu gatukura kari imbere yawe, hama dusubire mu zindi content. See you next time.